Nde problème ya sa tsena, nde ze marque za formation za coopérative, kao hunu kazitsi ladhima Mbadjini, wende haku wa usisitiwa wa formation za former coopérative, ikao mdru coopérative, eka ngawe hawe tse, eka sawa harumwa accès au crédit, harumwa accès ya fonds za financement, que ça soit za sirikali, hau za ONG zirwadjina. Na problème za sa tsena, nde ze problème za accès aux parcelles, problème za madji. Apvo ladhima wandru wazisitiri haku, wazifikiri namnadje, wandru wadjo hundra solution, za uka wandru wandza walime, wakane madji, wakane ze parcelles za ulima. Bon, hautimizi, zila nde ze problème ikao wandru washindi wazirwa kwa dzitso, ngaridjuwa ka za problème za dima ngizo zindji, wandru watekeleza izo, ladhima ngapvodjoka complément sur ça. Bese raha ye mwanama yedjarenga harumwa ye élevage ne pêche. Ladhima bese ricontinue harumwa ze solution ikao ndo za proposewa heli ye assistance wafikiri. Fikira zindru adjika wandru wadjo uzendjeza waziteshe na harumwa ze hadisi izo. Donc, fikira mwando ndo sensibiliser ma jeunes harumwa ze agriculture, en fait, parce que ngasi ne mentalité ya ka ma ingénieur wendji, sha wandru welewa ka un ingénieur ya ha Sénégal, hawa ha Farantsa hadja, kapvatsi ndzia, tsi kartie cravate, kabale ne mikoba, za heze stage, ze faderi na ainsi de suite. Alors ka ngari ridjitsi harumwa mazamba rilo nao, nadjoshinda rihundre faida, ridjilele, riforme no wandru wadji, heli rishinde ribasauwe na bavu latru. Ladhima tsena wandru wafikiri namna ya uhundra misaada hata ze pistes ruraux zindjie, za uka wandru wahundre ndo walipasuwe wadjuwe hapvo hata waswili mazamba hatru yalo hadjuho, ya ufaciliter isahilishe wala mdru jeune yalo na moto bicyclette watsangalia huleo, djuwa ndiyo nde hula kahalimi tomate, ibalize kahalimi rahana ila façon artisanale ya mzandza hatru na kuko hatru uka, yarawe mna djuni yafanye 10 kilomètres au 5 kilomètres hata ya waswili hula. Wafikiri haku tsena ya uka ladhima ye ma jeunes, femmes, hommes, wasensibiliser haku harumwa ze métiers za agriculture, wandru welewe agriculture imi tsi métier indécent, imi tsi métier ipvwa msheo, sha inu métier ikao wendji Farantsa, wo wandru wendji, basi mtsu profiter nidjane un exemple, en fait, bah, je fais ma thèse à La Réunion. Donc, aussi, kuna kofanya, bah, j'ai surveillé un réseau de surveillance, en fait, sur les mouches des fruits et légumes à La Réunion. Bon, c'est des harumwa parcelles. Ça m'a beaucoup frappé. Les parcelles, c'est un ingénieur agronome français, enfin, français métropolitain. Yadja yahula parcelle, ya crédit, yahula parcelle, ya Réunion, hatia wala na huvuna yembe. Hi, à ma surprise, tsiparisa wandru waru wa Shikomori, tsiparisa wararu wala wa Mbadjini. Wala wa Mbadjini, wananyasi wararu wa Mbadjini, bese tsi wavumbo ye midji, tulana haku, sha wananyasi wararu wa Mbadjini, ye hazi wa ba, ils étaient des saisonniers sur la récolte de mangue à La Réunion. Wananyasi wa Mbadjini, wararu wala. Apvo, iyo exemple ya huonesa ka agriculture inu tsi métier indécent, inu métier ka ridjudjuwa ribarikishe pvatru, ma jeunes walo hunu wadjudjuwa waivaloriser, rivaloriser sontsi, wala wandru hazi, wala wadjo pa kwa hunu, warivaloriser heli ritiye ze barnamaji ndziani. Ngapvo ndrongoo za sa tsena de construction ze marché, uka idjo mkini hama mwananyasi mdzima yende yalime tomate zindji, sha après, ngazimoleyao, parce que karitsina shindru. Donc, au lieu ukaya bali yo hwenda Moroni, yende yahundre ila concurrence yahe yalima Bada Samdini, ni yalima Madjeweni, nge ngasina shindru, sha hunu hatru ya uka ngasina mazindo za hubarikishe ze ndrongoo izo, ridjo shinda rido consommer ila pvahindru rilimao. Apvo ladhima pvadja fikira zindji za uka wake point de vente harumwa emidji, au wake marché forain, kao organisé wa harumwa zindrwadji ka leo, ngaritso barnamaji ya uka haini mfumoraru ngashina shindo kuu sha dima uziwani. Mfumone ngasina shamashihu, shindo shihu, ye mardi, Dembeni, Fumbuni, Male, ainsi de suite. Iyo idjo tsongesa wandru wasahilishihe. Ze produits izo tsena zi surveillé la, c'est que après, ze après accessible ya uka haina mndru Mbadjini yashinde yahule mbahindru, haina mna ya utosha, haili riwake ne zendzaya. Pvwake zindo haku za ubarikisha ze semences, pvwake ze mbeu za baridi, ze mbeu za batse, ze mbeu za ashu, na izo pia, heli wandru wazibarikishe, aho, wen, etomaya, maini wadjo rifikiria enamna ya ukawa ze habari izo. Pvwake tsena wadjau ne ze organisations za formation, ngapvo wana wendji wa Mbadjini ikao wasomo hazi djamani izo za transformation, za agroalimentaire, ladhima msitiye haku sensibilisation za formation, zintsungu masungu udaku hazi yapvo ntsi zila wandru wadjudja wazivalorize, wazifanye jus, wazifanye ndrongo zindrwadji, e marunda, ne maputu, ila pia zila namna za uka wandru wazitema na madji na izo, nge jukumu esha mashinu, wana Mbadjini wendji wafanye hazi iyo, wadjudjwa wa organiser formation, za formation, hata wandru pia wandru wazelewe, wazititiani. Ha mwiso, donner ya opportunité zindji harumwa ze finance, accès au crédit. Donc, iri ngari kwa jukumu esha mashinu tsena, warifikirie namnadje wadjudjwa harumwa mahadisi. Dawana ze MEC, hau harumwa makungumanyo ya mapesa, yalo harumwa le bavu lahatru, la utsongeza haini jeune, ikao utsaho ya ndjia harumwa marché ya dima, ishinde yahundre accès harumwa za izo. Formation ya saya ya vumbula, les informations sur la création des coopératives, les avantages, les opportunités ikao ziheya, hunu. Ze coopératives zindji zo tsuvumbulwa Bada Samlini na région ya Mbude na région ya Mitsamihuli. Sha Mbadjini, rare, sirahe harumwa wizara wa dima, rare, kuona coopérative za nguwa Mbadjini. Ngapvo CRDE, hunu Mbadjini, ngapvo faida zindji zo henda harumwa ze CRDE zirwadji. Donc, ladhima esha mashinu, mwonane hakune CRDE iyo, mwone namnadje wandru wadjo renforcer le bavu lahatru, wake création za heze coopérative izo, heli ze faida zindji yao, harumwa entsi, suloka sire kadigoni harumwa ze faida izo. Donc, apvo ha mjimlifu izo nde ze question razivumbua harumwa ele dima, ngamdjo para, ngamdjo risamihi, c'était long parce que secteur ikao, c'est un peu costaud. Ngamdjo para mwana maikao dia kane secrétariat ya djari djimlise mutahaswari élevage, ne pêche, ze tabu, ne ze solution ikao za nezo. Babedji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hodari Mze Isa, ingénieur agronome, expert wahe Nations Unies. Somani watukufu. Handza rifanye hazi ndjema. Essayez, edjoka masulaha. Hama intervention ya agriculture tout de suite, yapvo apvaha heni mndru, efikira ngiyo yapvo. Ngiyo fresh, ya ushinda intervenir directement. Essayez djoka afdhali, ritsaisoma, haika ngapvo intervention harumwa e domaine inu, ifanyishihe hapva, kabla ula urenga, parce que fikira ngedjoka pratique, rahano kari mretse wakati, efikira ngedjo uroha, au ureceve, bahe, ngedjoka un peu compliqué. Donc, Madame Sidi Sadassan, mwandzo ya intervenir, harumwa exposition yafanyisha pvanu apvaha. Tafadhali. Marahaba mendji watukufu. Ridjibiwa hadisi ya intervention, harumwa yahe mwananyasi, harumwa ndrongoo za dima. Ngaromba Mwenyezi Mungu ka ridje rishinde rikentsi yani, insha Allah, esitara mazampi. Mimi tsikana ya hwendjeza, mana mi handza hakuye etemu yinu, mana wavumbua ukaya ngwadjo ulima djao, ulima djao, sha tsika handza nurika eka leo rididi, echikuna semence na izo, sha pvake magari spécial, yahe écoulement, yahe ze produits zikobaliwa. Avumbua yapvo ka pvake ze points de vente, sa kunono, yo muhimu, pvake ze points de vente, hama midji, hau hangar, hau je ne sais pas quoi, hau ze grands marchés, yo muhimu halisi. Halafu, tsi bahi. Nane ze produits zahatru, ilazimu zifanyiwe hazi vumbua ndrongoo za formation, tsena bongo ipvendza, ngafanyiwa transformation et conservation des fruits et légumes. Ewa, tsi bahi, tsikatsa tsena ni ajouter. Tsidjibiwa kwa vumbua meki kama jeune wadje watsahe wangaliwa harumwa ye upande uwo. Sha bongo ipvendza nizo, apvaha mndru mdzima henda apvaha mkana wangaliwa sha en tant que coopérative, labda ngwadjo shinda wangaliwa ndrongoo. Ewa, tsi basi, tsikandza nivumbue ze produits hors saison. Mana leo mathalani ze tamati ngizo, ngazina hata djana hata 50 kukushindwa hu. Sha hors saison, ngarihulao kilo tamati 2000, 2500, 3000. Ze carottes 3000, 4000. Donc, tsika uhandza, riretizo, harumwa ze produits hors saison, sabu ngono, Enga ridjo fanyaje, hata ridje rihundre mbeu hau, mana mi tsi spécialiste sha, mi uhandze thème, donc, raison pour laquelle narenge mrongoo, ndjeni rajouter. Rikane ze produits izo hors saison. Marahaba mendji. Izo ndizo nakatso nendjeza. Asante sana. Marahaba mendji, harumwa ethème inu, ngaridjo renga, nafikiri, la complément. Nafikiri la complément, ya Madame Sita kaonesa. Donc, pour gagner du temps, pour ngaridjo unika mndru mdzima, harumwa ethème inu basi. Parce que la complément yakaufanya, par rapport à ces produits de hors saison, les modalités yahe coopérative. Wayamba pvanu, uka hopatswa mapesa, harumwa meka individuellement, c'est pas par rapport kamwe collectif. Donc, t'as pour le moment, apvo kutsina suala yapvo. Ngaridjo unika mndru mdzima mrongoo pvanu. Assalamu alaikum. Mi Maulana Zahir Baba. Mi journaliste sha, harumwa upande wa dini, mama, ni namna za mbao, ni ya mbao. Hayizo mongoni mwa ze problème wa ze soulever yapvo, ni problème yahusu madji. Hayizo ka, harumwa ze solution za proposer, wadja proposer wa, yahusu ye solution ya madji. Mbili, harumwa yahusu ye madji, kwanza ridjo kana harumwa ze mfumo pia za hizi saison, e mana zinu harumwa, hama tomate na ze masaladi izo pia. Ikao kwa wakati ngaziparihana, na wakati kaziparihani, hasa ni problème kuu yahusu ye madji. Au nge bidi, wandru watsahe, wandru wadjo shinda étudier, si ngapvo madji, harumwa ye région, harumwa yadjo shinda ya, badiwa ya distribuer, harumwa ze terre, zo kufanya ze hazi. Eka kapvatsi solution mandiyo. Ngarifikiri udje ili riproposer namna ya ushinda parce que citerne zidjo ka suffisant za ushinda zi ure madji u alimenter ezi parcelles pia zo ka tufanya hazi iyo. Nge bidi izo ezi parihanihe. Hauka, izo ndeze difficultés nkuu ziparisao, wandru wafanyao hazi ya lima, haswatan, eze ndiyo problème ya madji. Ya saya nakana ifikiri, uhusiana ne lima, mali neno hama, apvasa ngarenda harumwa développement. Na unge bidi ufikiri, namna ikao wandru shinda parise mashini, zidjo usahilisha, mnaija na udjo ufanya hazi, au mndru hazi ufanya hazi. Yashinde, kaketsi yahe milki, sha ike, udjo shinda iwadjiri, iure ya nyarumwa ile bavu, ishinde ifanye hazi ya za kweli, sha tsi nde mndru alimi, metera 2, metera 3, hauka yo ndibana urotsora mbwe valeur ya ile lima. Luka hwenda wakesina mbaya na kuroshe ulime. Kutsushinda wafanya hazi ya za kweli, hutolea ufaida kwa ngwe urotsela. Sha eka kaula ye mashini, hushindi ulimia hektari ngapi. Huo, ngodjo rambua uka hakika inu hazi ya za kweli, ukana mwanadamu ifanya kudjo ene yemeshia, bahe ngodjo ura, volonté, ura. Marahaba mendji, swali dembeni. Mi, daraja yahusu ze mbeu. Tsikahandza nitsahe ukaya ze mbeu, kabla mbeu za hafi, kawa kazi kawa, kwa tamani, ni za himani, ni za saya, amenge sio chili wa ukaya, wake mada mahususu, ya humhifadhi ze mbeu za hafi, rakani zo, mtsola TTPA, mtsola ze namanga, mtsola, ni za saya, ni za saya, za mada mahususu, ipote harumwa ze affaire izo, zangali. Upande wahe mkoa wa pili, upande wahe ze intrants za kulowa, ze semences plutôt, ndiko za ze intrants, izo na kwa mse mse, nafikiri ka wandru, ka ngo ze intrants zinu, kuwira kwa wanu, wandru wanu, kadhalika teknolojia kahindrini, wasomisi wanu handani, zinu ngo izo, ili wafanye kungumani, na kuzo, ze intrants, hapa ni kabla hatu. Amdu kafundi, wakana kwa kafundi, shabu mimi, ze ngo izo, ze intrants, karitsina mashirika, hau shirika ndzima, harumwa ni bakula hatu, zo ze ngo izo, hau wanu wazikuzao, wakafukisiwa raha, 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 abenge ya mtsaho ze ngo izo faishiye, uwasomisa, mwasanga tukibazi. Voilà. Juste 30 secondes de complément. Bon, ngarishukuriya ze compléments za hadja. Bon, rikandza risouligner mbapvi harumwa le suala lahe mécanisation, izo mwengoni ne ze problèmes razi soulever, kao wandru ngwadjo ufikiri. Sha izo pia ngazidjo hudja harumwa ila u changement he mentalité. Wandru welewe, wandru watsaha wa investisse, welewe, maweni, ipembeni ngapvo wandru wa manga, ka wahulu machine, zo c'est privé. Wahulu machine parce que waelewa, ka ila mba hindru la investissement, ila mba hindru djo wadjani wa mapesa. Sawa na hunu hatru, wandru wahulu mabisi, wandru wahulu, donc il suffit wapake sensibilisation, hata waelewe, ka hunu mndru kudjudjuwa yatowe 6000 euros au 10 000 euros, yahule mna motoculteur Chine, ya waheze ze mbeu, en fait. Voilà, ze mbeu izo zivumulwa hakuu, sha mfikiri, harumwa le bavu lahatru, nyuma milima na hunu, Dembeni, ngapvo wandru, benge washashi sha ngapvo wandru ikao wohenda na uhuza ze ze intrants agricoles. Ba inge hakuu lazima pvwake formation ha wendji heli wandru wao wasensibilizewa harumwa ze habari izo. Pvwaka Madame Sidi ha mbapvi harumwa ze suala ze cultures maraîchères hors saison. Normalement, ze cultures maraîchères, on peut pas parler de hors saison. Hors saison, hunu hatru parce que wakati wa mvua nyindji, wandru kwatsulima. Hasibabu de ze problèmes za peste agricole, sha nafikiri, shama shinu leo, heze jitihadi walo nazo, apvo lazima wafikiri hakuu, tsifikiri ula mlima, ula ulimo wa shi, wala wabaya hatru, na wababa hatru, sha lazima wandru wafikiri za nouvelle technologie, za uhundra serre, wandru wazi mettre en place, tel que tomate yo hayina wakati, ngudjo uyilime ra janvier jusqu'à décembre, tomate ngedjo ukao. Chou, wala ngudjo uyiwa, les carottes, toutes les saisons sont là. Donc, on parle surtout de culture saisonnière, c'est de la pomme, ikao, ça demande des conditions écologiques un peu délicates. Sha ze cultures maraîchères izo, hayina wakati ngarudjo rizilime, zibakisha wandru warenge ze barnamaji pia, ikao, wazitinziani, ili ribarikishe ze mbazo. Marahaba, nidjo una fikira harumwa ye mva uwo, e secrétariat wa pvanu, ngapvo mndru makhsusu pvala, wa urenga ze proposition ikao ngudjo kandza zitekeleze harumwa ye madjara ikao zitekeleza. Donc, narisane ndo synthétiser ze. Hello. Assalamu alaikum. Hodari Mze Issa. Mi ingénieur agro-environnementaliste. Ufanya hazi ona Nations Unies. Donc, sha tsidja pvanu leo ndje nifanye débat bula hangu. Parce que mwandzo wangu hamba nganidje sha ngapvira mababu marwa kidogo kwa simbuha. Halafu harumwa mba ula wapvira. Ngamtsaho nishadishe ukaya pvala dima ila hazi. Ni mwalamanga mwono kamdukwa huru haho mdjini hendza he hondze. Ende hawa hanyuba hakantsi ihaza he dima. Halafu idja ikihundru kaya hunu hapvaha mngoni udime kamdukwa ngoni hu kusule kwa dahoni. Walola. Paka uke finance, hauke obligé, hauke utsinda ho. Mimi, mi uhimila mlimadji halimishu. Harumwa 4 mois, hali, havunu 4 millions. Mapesa shikomori. Mimi, harumwa 4 mois, ntsushinda natimize 1 million salaire hangu. Donc, apvo mimi ngamdjiuwo mimi ne hifa. Donc, tsika utsanya waswili uka, ikale dima wandru wafanye sensibilisation namna ladhimu. Ze opportunité ngazibulwao, ngamfikiri ukaya, ngarudjo shinda rifanye ze hazi namna ikayao wandru wadjilise wao wao. Deuxièmement, tsika Japon. Bahi Japon iko sawa na Komori, ardhi, ulo dzaha. Japon ngolimwa ntsohole. Emana e ntsohole ya 30 kilos, wandru watsoshinda waipiha, humdru ukaya ntsohole ya Japon, yoka idjuswa pvo dziho. Paka ihisa na wedjuswa pvo fubadi. Halafu hunu wandru wepiha ngesi kodjusiwa iredi hangu huru, wandru wado ilapviza, bali yo mahuhuru. Izo wadzadze hatru kwatsudjuwe namna upiha ntsohole ya Japon. Halafu tsika utsanya waswili ukaya Komori ngasina ze possibilités za hulima hayina wandru sha ladhimu shilimo. Ye ntsohole, ye blé, ye colza, ye soja, ndo shinda rifanya mafura hatru na nganu ya hatru. Donc, sha izo détails kuna tukaenda sha tuka udja pvanu leo, hamba, waheli bavu la hatru, namna ikao ndo shinda rifanye taratibu, wanadamu, washinde wake ma actifs, washinde walime, wafanye hazi. Zawidi tsena, harumwa e mabavu ya lohu. Eka mwanadamu hafanya constatation, omdjini hatru Kandzile, ya Zizani, yuho ndo mahala ni pvwa ndrovi zindji husa Moroni. Hayina gari la Kandzile liso Moroni, gari bala ndrovi za timizi 20, gari dzima. Donc, mndru nende ahime baina ya hahaya, hau bala ejeti, yaone magari ya Mitsamihuli ne Mbude ya sa Moroni, kamwe pvahiza uze ndrovi zangu hau Mungu henda Moroni. Donc, ngasina potentialité sha ketsu développé. Halafu, upande wahe le dima, donc, président wahe groupe ya hatru, docteur, haonesa ya ukaya, e mada ndziro ndziro, eze ndzia, wanadamu washinde wahe, ho mahalani ho, rudi tsena, wandru walo wanu maduhazi, wandru walime ha mashini, sha kwatsilime ho mhono. Donc, izo ndeze points za développé wa. Haku, haku, eza dunga pvala zila annexe. Zapvili tsena ni commission, ngamtsaho nifanye mna rappel, ya uka hazi hama lazima kangarizifanya usiku lipvo. Karidjadja pvanu ha mapesa, ridja haba kudja duwanidi. Itike zingarizifanya pvanu za bozo pvahanu zilatiwa. Zapvili kaze documents zimonte wala zifanyilwa lecture rike pvanu tsena usiku wa saya, rizicorrige. Parce que pvanu zinu projet, ndjo uzidéposer. FAO, PNUD, FMI, ntsudjuwa dawo hata Banque Mondiale wa financer. Donc, mtsidjo mwono kali nugavu kamba udjo hula masar ma institutions izo pia, ba iho ndiho rilio, ngariono namna tuformule ze projet de beha. Juzi, ngapvo projet ka wana wale ambao wa Mbadjini. Ngapvo parwa mfano wa Shibala Madjida Kubwani. Mfano Samani Malik. Ngapvo Mdziani ho Panda, ngapvo mfano Koziwani, ngapvo facilité emploi. Wandru hawa lancer appel à candidature ya heze association hama nde ya hanyu inu. Hayina wandru wa reformuler projet wakahunikwa mapesa. Bahi ze association za la masiya, wanikwa mapesa, watsupasa zila za Shifarantsa. Watsupasa demain, pvanu ngapvo kapu ilo Ndzuwani, shezi lo hunu ikawa demande budget ya 100 millions, watsunikwa 50 millions. Donc, namwangalie ze appel à candidature, parce que ngazi lancé wao, mtsikentsi uka mpaka mhundre mapesa mdjo ya collecter harumwa twarabu, hau reme ukumbi, namwangalie harumwa ze projet, ba nganyi wastaarabu, ngasi wastaarabu, ngasi shinda saidani, rimwate ze draft izo ramase, rihundre financement. Halafu harumwa upande wa, ya bidi exposé pvanu, upande wa usungaji zinyama, usungaji zinyama ikayao ze tabu ezindji ngazo sawa ne ledima. Halafu rikao élaborer point à point. E point ya mwando ndo uka ramba uka ye shahula shidjihundrao harumwa entsi yahatru kashitsi shema ne zinyama. Parce que nyama yo hutowa dziwa, au nyama nyindji he shahula yalawa. Ndionesa ya ukaya kartsina usine za hufanya shahula. Hama na mfano mtiti wakati wahe corona ila, ze meli zabalwa, hayina mndru yakana poulailler hu habaya. Harenge ze nkuhu hatsindzi. Parce que shahula kashiyaka hudja. Za pvili tsena, ngapvo umani undjiyao harumwa mabavu yahatru ne midji yahatru ne malaho, nde zinyama zitshiliwao, zile ziwalo za wandru. Ngutsonda huwalemba mhogo, yatshile nguza he djaini, bayali renge. Donc, ridjona ukaya zinyama tsena, ngazikao umani. Ngapvo yasaya uka, hunu hatru sikadorumia zinyama za nyama ya hama sunguro, sikarili. Porque manga, yo hazi wandru wafanyao, ela zi masunguro wandru wadao, wahuzu, wahundru faida. Halafu ridjona uka élevage ya lapin idéveloppéwa. Ngasina tabu ya shahula sha mbe. Uka shahula sha mbe, sho tsi shawa na shahula sha nkuhu. Donc, isho, sho hudja na dziwa, sho hudja na nyama nyindji, ridjona ukaya. Idjo kadja meka wanadamu wafanya zihazi za shahula sha mbe, uka lo sandze, uka ngudjo huwala ho bavuni mwahe shiunga, kashila ho mile shiunga. Donc, ridjona uka aula wandru wafanye zihazi za shahula sha mbe. Ridjonesa uka eze mbe rilo nizo pvanu ezindji, mbe za kiaswili za kihatru. Ngapvo race locale ye shimanga. Donc, halafu, kazitsushinda zatowa nyama, kazitsushinda zatowa dziwa. Ridjonesa uka ngasina tabu tsena ya main d'œuvre, c'est-à-dire wandru hazi ikayao ngwa calculé. Société zindji, hau wanadamu wendji wafanyao élevage zinu, ngotsuparisa ngwa wala wasawahili ndo walo pvala wangaliao ze mbe zila. Donc, awe main d'œuvre Komori kapvatsi. E problème ya saya, nga problème ya communication. Donc, apvaha, nga une mashuhuli yahaho, ngasina mwananyasi ulo ziwani huzo dziwa, kuna hudjwa honda wamwona wala likale dziwa lahe mashuhuli yahaho, sha ngoli ndo mndru ende yarenge yadja huposhe hitswa. Donc, rika utsaha ike, o manière ya communication, e ulelo mbe huzo dziwa wandru wadjuwe, e ulelo nkuhu huzo djwayi wandru wadjuwe, na mleka yao hayina mndru djo lela, ibidi yahuze, yahuze wakati wa ladhimu, ne bei ya ladhimu. Upande wahe ze solution razi soulever harumwa problème iyo, peut-être, rifanya ukaya, hayina ndrongoo yo basauha, ika ngapvo sensibilisation. Hayina wakati wadjo ka sensibilisation, ze ndrongoo pia ngazidjo hula muda, parce que hayina mndru djo rambua, e shinu hindri nifanyao, eze faida hindri. Ridjonesa ya ukaya, ibidi ke shahula shahe zinyama zangu hau pvondze hudja, risani hata au moins 50% ya shahula isho rifanye pvanu. Parce que ngapvo ze matières premières uka kartsi nizo pvanu. Sha ngapvo zilo pvanu. Hama le fruit ya pvanu, le tawao, hama mhogo, hama djamu. Ibidi ripréparer pvanu, na mleka yao, e 50% rirenge pvanu. Ngasina zinyama zo traitewa ha malalao, zo ngamdjuwa nyontsi pia, ibidi rikane point de vente yahe malalao yao, ambao vitamine na produit de traitement. Ibidi rikane tsena wandru wa hazi wahe domaine ya utsungaji, uka harumwa entsi, tsi uka kwa watsi, sha ngwao washashi. Donc, idjo ka ndjema, ika pvwa renforcement de capacité, au pvwatolwa bourse, harumwa domaine wanadamu wende wasome. Ngapvo point ya saya tsena, uka ramba ukaya, ze nyama zilo pvanu, ze nkuhu, ne ze mbe, ne ze mbuzi, zila za shipvanu, ridjo djibu eka ni mbapvi za shimanga. Namna ikayao, mbe ya shimanga yo shinda itowa 15 litres à 20 litres par jour. Donc, yo tsi sawa ni ya shikomori itowa 1 litre et demi. Donc, iyo basa wa mbapvi ze hazi. Donc, wo ndo mba wahe élevage. Donc, tsundjuwa, eka ngapvo suala la saya, kakapvatsi ngarudja harumwa ye pêche. Assalamu alaikum. Ewa. Harumwa upande wahe ulozi. Ndo ukaya rambwa uka emidjini hatru, ebaina mbwaniyo, hayina mtru sobarangara wahende halo, halafu rifikiriya ukaya yadjoka aula, neka wani wa organiser en coopérative, au association idjo enregistrer wa, soit ndo mahakama hau intérieur. Deuxième point, rifikiriya ukaya ye système yahe pêche iliyo hapvaha, ngiyo duhazi, uka wo mnangalawa. Halafu ridjo ona uka aula, uka ibidi wandru watriye pêche ya motorisée, vedette. Ido ndo fanya. Troisième point, rifikiriya ukaya, eviye ndjo ulo, emlozi ulo mindraru ndjo ulo wa hau Mantsani, yatsiswe ibala hata Moroni, na pvale ulo Debeni ngena hubaniwa. Donc, rifikiriya ukaya ibidi ke Debeni mfano, hau mdjidja Debeni wake shindo ikayao, eviye ka emlozi asahi yapvo dju ibaliwa idje hunu, ulo hunu ende ya hule. Sha itsike mtsuzi ulo hunu ndo uso hule ende ya hule. Sha eviye idje hunu directement. Rifikiriya ukaya, emazababi, wabauha haku wa ulozi, donc ridjo tsaha ike wasensibiliser wa harumwa wa ulozi, washinde wafanye hazi iyo. Upande waheze mfike ngazi ndo nolo, ayinola, mfano, rifikiriya ukaya yadjoka ndjema ndeka wakazi wa chambre froide, hama ndezilo harumwa emidji ya hatru ya Shilini na Fumbuni. Donc, ezone ya saya wakazi wa chambre froide ou bien Debeni, pourquoi pas, na Kanzile, Bude, Kurani ya Sima, wakazi wa chambre froide, parce que iyo ndedjo hutsongesa sisi tsena, kwa wakati ridjo huona harumwa agriculture, samahani, eka rivunu zindji ngatore ngariyehe. Donc, apvo ila wakati wa pénurie yahe tomati, sha ngatore ngariyehe bara ndirihuzi. Rifikiriya ukaya wa organiser formation surtout, harumwa ema jeunes, ema femmes, harumwa question ya transformation, c'est-à-dire, o sécher ze mfi. Donc, na fumage, na meka yao idwiri hata hule, rikane accès ya hu import. Ah, ya export, pardon. Rifikiriya uka, eze mfi, emana ndo walo wa uchashi, donc, ya harumwa ze bahari za hatru ezindji, kapvatsi pvanu ngwao DCP. DCP shimanga yo hamba dispositif de concentration de poisson. Yao mabweya. Wende sumsa ze mfi za kuhahula djula zisi, zidjasika tsibala, emlo za bale ngala wahi ya bale halo. Donc, zidjoka ndjema ika zihantsiwa. Ngapvo ya saya ndo kari sensibiliser wanu walozi. Surtout wandru wadjeni wa kuhao Moroni udja hunu, harumwa hurumwa ze wavu, ne ze lami, na mneka yao ngazilatsao ze mfi, no menya ze mfi, ne bahari tsena. Pour ya saya rikaza yoka, ibidi rifanye commission villageoise. Harumwa sensibilisation. Na mneka yao ngedjo hubaliwa ne police, ngawuyo kama police na magendarmerie, ne maulama, yahe midji, harumwa upande wa hulozi, na mneka yao e zone côtière, itsi dégradewa, parce que apvo ulanga ngo minyao ze mfi ngazitawao. Assalamu alaikum, izo ndezo solution ngazi. Marahaba, ngarionao wasiwasi, kaya ngarirengao wakati mwindji hakuu, na apvo ngarihozwao ninyi no usiku. Apvo nge ridjo handza wandru wasane, odi ufanya, wafanye lecture yahe rapport, expo pia, ka wa synthétiser harumwa ile exposition yahao. Nafikiri kamba se idjo kanyangu, ushinda yelewe wangu, ili tsena, wandru washinde, hama naraonesa ke secrétariat ndio pvanu, hayina mndru ulo na fikira za fanya proposition, mndru uto udjani proposition yahahe, unu secrétariat. Ili hindrini, ili riganye wakati, aka ngaridjuao ze ndzia no mahali. Apvo nge, mwananyasi commissaire, ngarimnika udakika ndzima, yaonese harumwa intervention yakofanyisha pvanu apvaha. Assalamu alaikum. Hama nde mahali ya mahadisi ya djau, teremo langu dzima. Dzima ukaya ra ulozi, lima hatori liyo surtout Ngazidja. Kapvatsi shababi ukiri hende hafanye hazi. Nga mikofayi. Parce que, ani, mwono e, c'est un peu kanizo namba unda hula ngodo shidoni, wende mana ka ngodo shidoni, ngodo mhogo, katushinda hula, katushinda hula ndrovi, au kaya, o mashababi waladhimu walime, o kwatsuki walima, sha wandru walima o ndrovi iyo, no mhogo, o wandru na maha 50, uheya bo dju. Enga tufanya, hata active, o shababi wakiri, ifanye zazi, kazi zangu. Madame Siti Kudu Karadi, nikao commissaire, ayi, tu vois, ma commissaire. Madame, la femme d'abord. Marhaba. Salam alaikum. Mi Coran Turia Midja, mi cadre de santé, mais je me suis reconvertie à la transformation agroalimentaire. Mi ufanya, mi transformer unga wa ntsambu dans toutes ses formes, na shaula sha sa shikomori. E suala yangu nge yo harumwa uva umwahe lelima ne utsungaji. Ngamfikiri ka parmi ze ndrongoo pvoko zo décourager wandru harumwa hulima no lela ezi nyama ndo witsi tsena. Witsi ngo windji, windji, windji swafi. Halafu tsikandza niuzise, e wandru walo harumwa ele lima no wananyasi wafanyao technologie, era kapvatsi technologie ya usécuriser mazamba yahatru ne zembe mndru ashinda ili géolocaliser kayihibwa mathalan. Eka technologie yo ngiyo duniani mahala na ibalwa idje ka kayitsiswa tu ma information. Marahaba mendji surtout ndo ustehi hakika ndzima ikao hanikiwayo. Apvasa inu, ngaridjo ukaribisa hahudhuri ya wananyasi walona éducation islamique, wadjandza wamehudhuri pvanu, apvo nge wananyasi walona éducation, ngwadjo ukaradhi, rifanye mna décalage à l'éducation islamique. Namtafadhali kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Docteur Nassifou, ikao ngufanya hazi harumwa ya ministère de la Justice et des Affaires Islamiques, chef de service, adilo dhwamana harumwa hazi zindji zibaki za kibavu, contrôleur général wahe Conseil des Oulémas yahe Mbadjini. Omkotsi watru watukufu, mi tsidjo tamani rilofupvisa haku haku, ukasi uparticiper hu utukufu hanyu kwezi, les notabilités, ma grands cadres walo pvanu, rifupvise mbapvi, baye kartsu zingara ukaya ni mndru aringe dakika 20 na 30 kana oroha pvanu leo, na pvani agenda hatru idja watukufu kwezi. Harumwa upande wahe éducation islamique, ngamfikira ukaya ezahamba zo zindji haku, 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 ze problèmes zo zindji, he namna ikao ndo msomo wa dini, no msomo wa kiislamu waredjei dingoni, ne malezi, he namna ikao ndo waredjei dingoni, harumwa le bavu, na pvo ngasina ezitswa ikao ndo zonesawo e daula, harumwa ze fani za dini, harumwa eka ridjo angalia harumwa université, ngaridjo hundra uka 6 Mbadjini, upande wa kidini riwaswili harumwa doctorat 35 za kamili. Inshallah. Apvo ngamfikira uka ngasina eziyo, no ngarilalo na ndzala. Donc, pvwatsina hutunda zila diplôme mbali na mbali ya eze master, neze licence za wananyasi ikao ndo wasomiao hunu, no wasomiao ho pvondze, walo djumwa hudja hayina mwaha. Yapvo, kidja bidi rilale na ndzala watukufu kwezi. E malezi yaredjei dingoni, ngaridjo uka omsomo wa dini, wo ndo mshindzi, yo nde fondation yahe amani, ne malezi yahe mkomori, yapanga, yalela, randzi djana na leo riamini ya uka sontsi, kapvatsi djo urilela, eka tsi nde kariredjei, ula mkontsi wa kidini, wa uka mwana yabaliwa ni mbaba, yende ho msirini, baina al-maghrib wal ishai, yende yakentsi ho darasani yashiye. Masikitifu mahuu, pvanu ngapvo ikao kwatsushinda ze ndrongoo izo wazifanya. Ngapvo ikao ngwazifanyao, ngohundru fundi ngondo ho msirini, akantsi ngutsodja huna ndaye ze nyipando waedje. Miongoni mwa usiku tsiparo ishiya kiswa ha ufupvi. Kiswa iyo ndo kaye fundi ende akantsi na muhadhara na haiba na djau na djau, ahundru mndru mdzima nde amkala ntsiza. Bahi haduka uhamba alhamdulillah, pvaka wadja mndru mdzima hadja akantsi ngwishiyo. Bahi mndru mdzima ula hamba, sha pvanu mi sha nipve hatsi ndawe, tsikantsi pvanu ndje nzime ze micro zinu nzirenge bazi zahangu ndje nzibale ndo heli za tuku. Yaani hata ula akantsi, ambe sha mwantsi tsi nde darasa, wala sha mwantsi tsi nde muhadhara, sha pvala hakantsi mbayi za zongo za hezila. Ndjo zirenga ya roho, ya roho. Donc, rifikiri haku, haku, randzi ha zindji na zindji, sha ngaridjo fuhisa watukufu kwezi. Handani ndo ka harumwa yentsi ya Mbadjini, hau ye région ya Mbadjini, rikana pvala shiku, rikana lycée ya kiarabu, ikao udjulwa kwa mahadi, ikao udjihundra mdjini Fumbuni, ikao ulela, ikao upanga owanazioni yapvo harumwa embawa ya kiislamu, ne dini, ne malezi, idja ilikoli iyo ibala, hapvaha rirendwa hari jumba la Mamwe. Yaani baanda ukalika likoli ya dini, idja hapvaha rirendwa hari jumba la Mamwe, ntsudjua izo fikira izo zila handa hu, zika wasilinda. Donc, ridjo tamani ya uka sontsi, ritsanganye mihono neze fikira, rizingarane ndro, risane elikoli iyo dibulwa iredjei, uka iyo likoli ikao ufinansewa ni Arabie Saoudite, emafundi wapvo warengwa, eze ndrongoo zahao zontsi pia, wakauliwa, kwadjakana tamba tabu itsokao yontsi, karitsudjua eza, yazadjiri hindri, hata likoli djiyo yadjaredjei dingoni, na iwundru mshindzi mhuu, wakantsi harumwa ye lebavu la Mbadjini, laka utowa makadri ikao, leo ngarihundrao makhatibu, ngarihundrao mafundi wasomisao, ngarihundrao madokteur, waontsi pia watsopvira harumwa ze likoli izo, nde wakaudja waswili ze daraja ikao ndo walo nizo leo watukufu. Ya pvili ye point ikao ndo raisouligner, ndo ufanya ye jitihadi wa uvaloriser ye rôle yahe ze darasa za msirini. Ni mwana kana ndo msirini bo mbaba, ika kutsumbaliya wahenda. Kina ukiri wende harumwa le domino, wambie mwana kaenda swali, hau kaetsi bari fundi fulani ngudjo dja ho msirini atowe darasa. Na amini ya uka ye mwana ngudjo shekeza izo ufanyao. Ngamina mwanama, mwanama uwo miongoni mwa usiku hakana wana waili, mwana mdzima ngena maha 6, mdzima hakana maha 8. Bahi washiyo garini, mbaba hawo handjia pvanu pvala nguhulo mbahini, watoto hane mazu ya uka ile raila, ila le ra adhana. Bahi watoto watsamba batsumona, watsudjunda wende mbio hata wasubila msirini. Uka iho ndiho wazoea. Eka wazoea uka mbaba hawo, eka hadja hashiya ondziani, ye uhima ndja pvanu hulumba madjitsa ila ya nkudi hanu, ya watsudjoka waroha wende wamtsaha ula mahala hima djiani. Sha wahundru ye mazoea, ne malezi, ya hukaya mbaba, eka hadja pvahanu dja pvanu, le radja inu adhana idja, ye una ndahu, omsirini, ne mazoea yao, ne malezi yao kayatsi. Ina ukiri, طبيب يداوي والطبيب مريض. Tabibu yandze yapvo niso wandru, ne tabibu wayenge mwade. Ye mwana kana udjilela, ye mwana kana udjisoma, ye mwana kana kaukantsi djishekeze waye, sha ngudjo shekeza mbaba na mdzadze no wananya, nizo ikao sontsi rifanyao. Haizo narifanye jitihadi ya ukaya ze darasa za msirini, ye mafundi wazi washuhulihe nizo, sha na pvaho bo mbaba, usane, ye mwana umlekeze umbali, ye ondo wakentsi, baisha kutsudo kantsi pvala wami udo usane tsoma, ha? Sha umwe hukantsi, ye mwana ngena ila djirima uka, pvanu mbaba hanibali ngarora wakentsi risoma. Bali hata ubuzo tsoma pvaha, e darasa ngwe sendo siku wa mwando no wa pvili, sha baanda yapvo wanu ngwazao waredjea harumwa ila mba domino, wasawa harumwa ze ruku, kapvatsi jitihadi. Ina ukiri, lazimu ye fundi yafanye jitihadi, lazimu ye mbaba afanye jitihadi, lazimu ye mwana pvahe, yahundre wandru wadjo mwencourager nda kentsi yasome. Ye point ya raru ikao ndo raisouligner, ndo ukaya ze cérémonie sociale ikao zofanyishiha hakuu, wandru wahe hayasa, no wahe miziki, no mizirengo hakuu, ridjo tamani, wazee watru tsa wanu pvanu, makadri pia tsa wanu pvanu, ridjo tamani ya ukaya wafanyishe taratibu, à partir ya maharibi, rikia radhi kwezi, ye mikontsi yaheze hayasa, ne zitso hayasa, ipvunguze, puisque ila nde ila tsao watoto. Mbaba hafili hane hayasa, mdzadze hafili hane hayasa, katsudjo iho mwana henda. Na pvale bana bega warenge walawa. Yapvo zadunga apvo, imaginez la suite. Watukufu kwezi, ye point ya nne, la nécessité d'organiser des concours coraniques annuels en collaboration avec les villes et les villages de Mbadjini, moralement et financièrement. Rifikiri tsena uka idjoka ndjema, uka sisi, ndo organiser misabaka za Qur'ani, mashindano ya ndrongoo za dini, ndo tsongeso wana, washenkeze. Uka pvale mana washenkeza we ntombolo ne hayasa. Zila ndizo waonao, waono wandru shuhuliha nizo. Tsi ngarishoze, aze soirée za 2500, za 5000, mana mwana djo shuhuliha yende. Zila ndizo waono wandru walo ne haiba wadjuha fula wende, na ngodjo hundra daho, ra mbaba, ra mdzadze, ro wana, ro wadjuhu, wontsi pia wadjuha, pvanga ngaridjo rende harumwa hayasa. Ngaridjo rende harumwa hayasa, basi tari fulani hadji, fulani hadja. Ha? Herende, donc, ngandzo ike sisi pvapvi, ritowe ze mali zahatru. Ze mberlo nizo, mndru yakane usika huze mna mbe, uka mtsoandza nifanye musabaka wa Qur'ani na encourager wana, wado hifadhi ye Qur'ani na ushenkeza ye malezi ya kiislamu, wakati rilo nuwo ngasina mwana ulo na 10 ans, wa hifadhi Qur'ani kamili. Harumwa entsi, uka tsi Mbadjini, sha nge harumwa Mitsamihuli, ridjo tamani kapvatsi Mbadjini, yadjuwe rika naye, uka من بلدنا هذا خاصة. Watukufu kwezi, Zahamba zo zindji kesa utosha, sha pvanu mtsongo ufupvisa no ngwaze feine zilatsa. Ngamdjenda he nukta ya mwiso, ya ukaya idjoka ndjema, odo organiser ze muhadhara, ikao ngazidjo uka ciblé, ngazidjo ufikiria zila problème rizienshio, zilolana ono wakati. Rishuhulihe dje rikentsi hama ndapvo rakantsi pvanu leo, ridje risuive ha sontsi, rishuhulihe, haini mndru yadjadja ne fikira yahe, yadja no mtsango hahe, sha risoka ntsi ramboka, apvo watoto wende, narishuhulihe ha sontsi, ra encourage, ukaye mbaba mkinisha udja ne fikira yaho ya kiridwazi djo ufai, irirekebishe la malezi. Ze hutuba za djumwa zidungo wakati, ze problème rizienshio, e mabaya yaliyo, zi résoudre zila problème ikao rizienshio harimwa emidji yahatru. Ngarombo Mwenyezi Mungu ike rifupvisa, e message yahatru ishindi iwaswili. Omkotsi unu ngarandzo riwane mavuna hawo, insha Allah. Riwombele dua, Mwenyezi Mungu yabariki ze ndrongoo zinu, yarende sihule na ina husuda, na ina mwandru walio na fikira mbi na matsumai. Mwenyezi Mungu yadjaanlie ze ndrongoo zinu zionele djuwa, insha Allah. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khairan. Wassalam. Marhaba. Docteur, tafadhal kwezi na nukta mbapvi yapvo. Fao. Assalamu alaikum. Abdou Djouhari, Samba Sambadji. Marahaba mendji ustadh, mimi Kongo, Teresa Abdou Halisi. Tsikandza nionese mbapvi uhusu ye mrekebesho wahe le palashio la Komoro. Ridjo handza, kwezi, mafundi, nane mashefu wa midji, wafanye tartibu, midji. Leo barabu. Wake tartibu, haina mndru pvoko haroha hende harumwa ntsi ya shiarabu, hadja yatitso izo mimbarini, yatitso mtulwa madrasa, baze ndrongoo zinu ngizo hatwari hakuu hakuu harumwa ntsi yahatru. Ngarelewe ndo, ina mneka uno namba. Mswaza nambe fulani hau mdji fulani. Sha mndru watunde, nde woyi hasomo hindri. Ba, ala kulli hali, kana udjo urenga mwana, ili yasoma tajwidi ya ndrabo, hapvo kaye fundi, kadjasoma ze ndrongoo zinu. Ndiye ado mwambia kainu kafu na pvailela kafu. Yo hatwari ndziro ikao, ngeri hundrao, unu sontsi pia. Ila dhimwe mafundi ya dini, watunza upesa. E fundi wa dini, weyi mhundri, ndiye hasomo hindri, ndiye ankilwa owana ya wangalie. Za pvili, e mafundi wa dini, mlone mapvazio, msane mlitiye huba, ya udopve wana hatru, harumwa mapvazio, uka ngamdjuwa ukaya pvahanga pvweze école maternelle, washindana unani, uko zila kidja kauladhimu, zidoso mswahili, sha u wakati ndrwadji. Leo e mwana ngamwambao uka e mwana, ngupvazwa ndro henda likoli. Sha harumwa eshiyo sha shiarabu, katsupvazwa ndro, ngupvazwa nguo za mafitsi. Namnadje, mndru adjoka urenge mna gauni mdzima wahe idi, mndru yamnike mwana yapvae, ili yapondeshe harumwa kafu, yasome Kur'ani. Fanye tartibu, mrengeze mapvazio, yakane ziri, hama nde ziri zinu, hau yakane ikombe shema, muhale djamvu, ili ukane ka mwana hadjo shioni, sha, kana udja nkudi, kana utabiha na ndrongoo itsuka yontsi, ukayi nde Kur'ani ya Mwenyezi Mungu, lazimu tsena wandru waitukuze, kaitsisomwa harumwa. Izo nde zo ndrongoo mi nakandza nzeleze, upande wahe mafundi, urengeza ze madarasa za hatru. Mana mara zamba ya ukana, eni djo kana fikira za endjeze, kudjo djaliyo o secrétariat. Sha oliho efundi yakana ye expo pvanu, nge lazimu eri miki bahati ya dakika ndzima, shile zina ya mwaba. Awa mshukuriyo ni intervention ya mtukufu fundi watru pvanu, sha mfikiri ukaya pvala ritsoka udjirongoza wasi, hau haka urongoza wasi, ya uka wadjuwa he mapvazio nde midji, wadjuwa he mapvazio wotsi nde fundi waye, ye fundi bidi yakane mshahara, ye fundi bidi yahantsiwa pvahadja ukantsi, yasomese, yalele, yapange, ridjo ona ze résultat. Ye udjo tsengesa yale palashio, likane karo, likane décoration, likane lidjise, wonda sawasi, na rangaliye ze mali za midji hatru, rentsi, otsu rangaliye zinu na batani, sha rangaliye ze mali zo rirumie harumwa wo msomo, rishuhulihe sa sontsi, risaidie wo msomo, msomo udjo ulamha, ukane ila daraja he misomo milwadji, neza ntsi zilwadji, shukran. Marahaba, kana masuala ya jibila na wana. Apvasa inu ngaridjo karibisa wananyasi wahe éducation jimla, warenge yahawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi Abdelaziz, nikandzile mi professeur wa mathématiques au lycée. Ika wananyasi wendji ramba raka pvwadzima raka usana rifikirie mbapvi éducation surtout harumwa région. Na sika ridjuwa kana inu problème zo régional, sha inu problème zo national, voire même mondial. Selon ze propositions za hadja mwezi pia, ritsungua proposition handza rike wa mfupvi swafi, zilo 10. Uka engezi twandziani, surtout harumwa région hatru, ngarona uhama, idjo kiri ze ndrongoo zibasauhe, ukana, entre temps, ukana mi professeur, sha ndirige l'école tsena harumwa région, donc, apvo ngive ndrongoo zindji, uko, inshallah, tshina residentia. Haramba kana miongoni mwa ze problème zilio harumwa région de vetu kana, harumwa ze école de base, ngambo école primaire, un problème, kapvatsi ngawo. Kapvatsi mndru djuwa mbatsi djao, ho mdjini hao, kapvatsi ma professeur, wati ma instituteur, je veux dire. Kwadja timu harumwa ze école primaire. Donc, iyo nge bidi uri, kwa sano hata kwa emidji, warenge ze disponibilité, kunga midji mindji wazifanyao, ukana haina mndru yatsahe omdjini hao, ma professeur wa timu. Kakwa watsi, omdjini wa intervenir, ngo zindrongoo zindje ndziani. Parce que warona kana anzio izo. Ze point miongoni mwa izo tsena, ndo ukana ngapvo o manque ya école de référence harumwa région. Ngetsongesa ngapvo fuite de cerveau harumwa région vers la capitale. Wandru ngwatsungo djuwa, mimi ngami hunu, amine mwana hangu, ntsi ona ku l'école ni nka confiance, andjo tsisi Moroni, donc, apvo ila figure zulu, zabidi zike modèle harumwa ze région, katsoni ha tous les temps, donc, ngapvo problème zindji. Donc, wandru wadjo fanya mkontsi wa région, wasani hata waka école de référence, ikao ngedjo, ena mndru, ukana se Moroni ngadjo ka shuwa sha kapvana uka obligation hama ndeli liyo hapvasa. Ngedjo tsongesa tsena, wake retour ya hela ma professeur wahe région parce que ngwadjo recommandewa, na nyi kamnandza mwangalie, mbapvi yo ngamdjo nikubalia, ba yo ndiyo ndiyo, ukana ema professeur wasomesa harumwa ze école zilo Moroni pia, les meilleurs, ce sont les professeurs de la région de Mbadjini. Kapvatsi doute harumwa mbapvi. Donc, no ngwa obligé ngwandro wakontsi wa zile kuli zohunu katsina mafundi, parce que ngapvo obstacle zindji, oko mizo ngazo nasontsi pia. Ngapvo nge bidi wandru wasane, wazilekeze harumwa domaine. Ngamwelewao zindrongoo izo pia raha nami. Donc, on a sensibilisé tsena ye ma acteurs wa éducation. Ça veut dire ma parents, de ma directeurs, wene mndru aelewe yarenge importance yahe hazi yahahe yankilwa yashinda yaifanye he namna ladhimu. Na pvo yo tsi ndrongoo ilo nyangu, sha nde hemeni rahamba sensibilisation, wa nusu waelewao, waitse ndziani. Ri constaté tsena ukana ye région nge fabriquéo ma diplômés, si vous comprenez ce que je veux dire. Ngapvo ma diplômés, sha kapvatsi ma intellectuels. Leo, ngapvo wandru wahundrao, vous avez compris, no idi nike mfupvi. Donc, ridjo tsaha harumwa ye région, na pvo miongoni mwa zindrongoo zindji na zindrongoo izo, owindji wa heze sous-centres zilio. Ngamdjo nsamihi, parce que ngamdjo kaya yo thème pvo kongiyo ndziro harumwa région, sha swasa kana kautso irantseli, ngamdjo zamba comme ça, zipvire heli djo kandza zipvire. Wafanywa réduction ya heze sous-centres. Yo miongoni mwa ze solutions yabidi ziportwe harumwa ye domaine. Ngapvo bidi wakafanya créer, ngapvo namna ukana ye ma directeurs wa ma établissements, watsungisa watso ye ma intellectuels harumwa région, ngapvo passage de fantaisiste. C'est-à-dire, mwanazioni katsu passer sha quand même, fin de l'année, mafundi wa région, wadjo munda classe supérieure. Donc, awon tsungo djirongoza wa mieshele, halafu nge bidi wa créer la carnet ya notes, woko nge bidi wake commission, idjoka wadzima ne CPL, wazi vérifier. Ils disent non, c'est normal, je suis terminal en examen, mais il est non seulement diplômé, mais aussi un intellectuel de la région. Woko mauri wadjo horimika. Eka rimika zo wazifanya, ngaludjo amba kana hapvo washa kana kauzifanya, matsindo bila zifanya. Donc, miongoni mwa ze problèmes zilio ndo ukana wanazioni wao kwatsudjuwa fanya lecture, kwatsudjuwa fanya, donc, nge bidi wake initiation à lecture mwa ze bibliothèques, sera dirigée par des professeurs, bien entendu, ili yango sisi ngo za améliorer hendo. Wake handza ra encourager wanazioni pour qu'ils deviennent des meilleurs élèves, nge bidi wa mise en place des concours, orthographe, mathématiques, pourquoi pas za lecture coranique, ili njarme religion hatru, na écriture. Donc, pvwabulwa aussi des centres d'orientation, pvoko wadjuka utungesa, haukana miongoni mwa ze problèmes razi constaté, ndo ukana ngapvo manque yahe série scientifique, wanazioni scientifique harumwa région kwawatsi. Pvwatolwa exemple ukana unu, ratsamba le lycée ya Twadembeni pendant les examens bac, ukiri ngapvo 13 salles ou bien 14 salles, utsola kana mbili za série D, série C y a pas, donc yo ndrongo ya A4 ndo yalo yapvo, donc yo problème, pvoko ngari vivre leo, maudu karitsudjua, bon, na zimagine ntsi pia, ntsi tsorenga ukana mi deux heures na miche, kana mdungu ukana, na pvo domaine scientifique, no domaine pvoko, karina udjua ri surpasser, donc indispensable dans la vie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndjendjeza na nukta yapvo harumwa ye intervention ya éducation, ana nenda nika mndru, constat naifanya upande waho nena, waho wana. Ondo mndru, c'est vrai, ene diplôme waivugua pvanu, sha kudja djushindo mnike micro, yashinde yatekeleze ma phrase mbili ndraru, ha lugha ya shizungu. Yo handicap ndziro, ikao ngiyo no wanazioni en général. Donc, apvo ngaridjo urenga ila membela dina dhahaswa, apvo ngari membela lao, ile suala ilo lalirengwa muhimu, mbwese pvala kandza mbe concours de lecture, amba concours de coranique, sha mfikiri ka mbwese idjo nda harumwa sens ye concours de lecture. Ya upermettre ila renforcement ya lecture ya la bibliothèque, parce que unena hakika Mungu vraiment, vraiment, zéro et zéro. Kapvatsi motro ushindo hanene phrase mbili za shimanga. Ngamdjo nika, monsieur le commissaire. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, umva unu, umva muhimu, umva unu somo. Ngamfikiri ze problème zivula ha windji pvanu, sha ngatsazo solution. Pvanu ngasi harumwa Mbadjini. Apvantru msomo inu nde kususia ya Mbadjini uyo. Eka msomo ya duka pvanu ya meka pvanu mi Mbadjini. Sha ngapvo problème ngadjipoze wapvaha. Harumwa mabavu hatru sontsi. Heni pvwabulwa, heni pvahanu pvwabulwa lycée privé. Ikao ngayi freiner wo mwendo wa heli bavu. Isongesa ukana, imwana isubusa, ni mwana ya milima, ni mtu ikaza hundru hatru. Donc, l'esprit ya Mbadjini kautsi. Donc, ngamdjo proposer apvantru, ani, wakena ma éducation inu, o Mbadjini ukaye. Au moins, pvwabulwa e lycée de France, e pvwabulwa pvanu, itsanganye wana he Mbadjini, wasome pvanu pvwadzima. Ikao peut-être, kwa ishi mahofu kale, o Mbadjini ngwadjo ukaya, ngapvo le patriotisme, le mbadjinisme ngwadjo ukaya. Ikao la pvili, tsidjo proposer ukana, harumwa o mkontsi unu tsena, harumwa ze série scientifique, surtout fanye promotion mo série scientifique, pvwafanyiwa une journée ma bachelier scientifique. Ikao, wana Mbadjini pia wapara hundru pvwadzima, wanikiwa ze attestation de félicitation zahao, quoi que c'est possible, ba ika ngwasomo université, hau ngwapashiao, au moins, Mbadjini uyo, wamsebwa ngwatolwa ze impôts, harumwa ze mikontsi ya shingazidja, wado walipviwa zwa ze, leur inscription, harumwa université ya Mvuni, soit watsange, harumwa ika ngupashio, Mbadjini au moins wamlipviye e billet. Donc, nde fikira hangu na chomsange, harumwa mkontsi unu, alaikum salam. Amani na mrahama, o wakati, mkiradi rigérer avec le temps. Fundi, comme hakari ne commission, nge muhimu rimnike micro juste une minute, ya complément par rapport à l'intervention ya imwananya, ukiyo droit parce que elle faisait partie ya i. Mwanama ulo na fikira, na Salam alaikum, Abdul Fattah Wali, ni enseignant. Nitoa fikira pvala ikao kedja shinda mwananyasi hayiwaza, sha nde mana rilo pvanu risaidishani. Uliyo nde manque ya mafundi iyo, ikao midji mindji ketsushinda fanya fasi ya recruter mafundi wasomesa, parce que ndio ke sirikali ndio na souci upande huo. Et puis rentrée ya mwaha juzi, harumwa ye école primaire, au niveau national, wabakisha, wapvuza 1289 enseignants, si ma mémoire ani. Donc, au niveau national. Donc, halafu ri proposer, ya ukaya, sisi, wa créer le fonds régional d'appui à l'éducation. Ikao docteur Djohar a proposé, ya ukaya, i financewa, mi na i proposé. Sha docteur Djohar a proposé ka i financewa les activités coutumières. Ikao, mfikiri kaye ka, wandru washindi wa mettre en place fonds iyo, idjo ufanya face ila manque ya mafundi, parce que pvanu wandru watsoma, wanazioni kwatsina niveau. Wana hata kwatsusoma rangi. Ka harumwa ye niveau national, kiasi mafundi shihu, seulement à l'école primaire. Zia, yazidi, yapuza, ya watu watoka tusoma, na watoka kwa tinani, wewe kwa soma oranza tajo kinani. Donc, hautsaha accompagner sirikali upande uwo, ezila difficultés zilio, ri propose ya ukaya wandru wa créer fonds régional d'appui à l'éducation. Voilà, iyo nde mana kazi zindjeze pvanu, harumwa ezi propositions za tekelezwa za usu unso. Shukuriya, SG, namna wa synthétiser le suala la. Sawa, samaha, parce que sha nyi mlo usoni huna mdru angalie ati ndani soko ono mni mrongo. Neza kwa tsani mwambie ni randzi. Samahani, mi ntsina ukamili. Ukaya harumwa éducation inu thème très large. Ko engeri katsi pvandza zo tasika ndo timizi. Sha izo nakatsa nesheleze pvanu uliho ndo wananyasi wa proposer ze mbo za éducation pvanu. O upande wahe izo wafanya pvontsi pia hamwe Mbadjini, zo kweli, si rika udjulana, ma wanazioni raka usoma hale, rika udjulana pvanu sha kadjaka uroha Mbadjini, randzi ye klasi ya sixième, hata mpaka troisième, parce que lycée kedjaka Mbadjini, sha mpaka Moroni. Hapvaha, mndru ulo CP2, ubaliwa, ende Mbadjini, ende Moroni, ende hadisa CP2 randzi Moroni hata idje ihondre terminale. Na pvala ngapvo klasi zimlinda Moroni. Sha izo nakatsa ni proposer ndo uka harumwa he ze privé zilio harumwa he Mbadjini kamili, ne ze public. Tsidjo proposer ukaya harumwa ili ye wanazioni wado djulana ne éducation yendelee baada hanyi mdji wa buwa likoli. Kazina kaure djaidi woni uka hani mndru ya baye likoli yahe. Tsidjo proposer ukaya ima scientifique. O, baada wa proposer wa waka kapvatsi kartsina TC, sha ima scientifique kangwa wararu, ngapvo wararu Mkurani, ngapvo wararu Dembeni, ngapvo wararu, emi, ani ze likoli zo pia watsanganyiwa, ema scientifique wao, eka nde TC, urione likoli, rione mdji mdzima apvo, wasome, ridjo kanga djo towa résultat ndjema. Miyo ndio nadjona, ili ze likoli si ba eza raru, na rende mbio, harumwa mkontsi unu, inshallah, ritsahe laboratoire scientifique, idje harimwa e Mbadjini hatru, baada idjo tsongesa wana hatru ma scientifique, waende hule harimwa e scientifique hatru. Wassalamu alaikum. Shukran. Basi yinu ngaridjo karibisa thème yahe paix et sécurité. Hawatsaha pvao, wasani hata wakaye wa synthétiser ye exposé yahawo. Marhaba. Mi uparwa wadi yo mdji Mbeni. الحمد لله على كل نعمته، وأسأل الله من كل الخير، وأستغفر الله من كل ذنب. لا إله إلا الله. Kwezi watukufu, sisi ni wandru wanikiwa ye shikao sha amani harumwa ye Mbadjini. Halafu ridégager point ndraru bahi. Ya handani, ndo mkontsi wa mila na ntsi wa wazee wahatru. Akaya rika pvanu, rika uona wazee wahatru waka pvanu, waka u respecteana. Hani mdzima nao, haka udjuwa esheo shahe mwananya. Izo zikasababisha ukaya, hani zadjiri mdjini, shaka wadja kadja ni kubili. Sha idja ni bwika ndzima, inde akauruhusu ukaya, wakaitiswa mimidji yahatru. Apvaha namna ze ndrongoo zilio, ngapvo parti. Manotable, na manotable, kwatsu aminiana kao wadzima. Apvo leo kana mwana mzida afanya itrendwa. Watsungo buwa wandru amba ka, aya mwana woyi, wende wahatru, apvo nge ladhimu yatsina ma sanction, nge ladhimu rimprotège. Donc, twetsa kwezi watukufu wazee wahatru. Ze ndrongoo izo zimre na shawiri. Rikubaliane kaya nyi ni madhwamana ye midji yahatru. Rikubaliane kaya ye wana wao pia wahatru. Sha pvatsike mwana, namna mwana. Eka mndru afanya kosa, ya hukumulwa. Izo ndedjo sababisha shila itiso sa ye midji, shiredjeyi. E point ya pvili, ndo uhusu ye dini. Rikandza kwezi watukufu mafundi watru. Ukaya wahe dini yakentsi harumwa ye dini. Sha tsi mélange dini na siasa na mila. Be namna iyo, nafikiri ukaya, wala wana ikao ngarihutajiao, wandjie harimwa ye misomo ya kidini na kiilmu, warenge mifano yahe wazee. Sha eka leo mimi mzee wa dini wa mdji fulani, mwandzo ndjereza he mila, ndjereza he dini, apvo kapvatsi djo hwenda zo mbili. Donc, ntsu sa pvantsi wa ikao, harimwa emidji yahatru, wahe maulamau, hama nde docteur ya zamba pvala, wangaliza he Usilamu ne dini yahatru. Wataweza he mila, warantsi wenye mila waifanya. E point ya raru, nde politique. Sha tsi politique hama nde wandru watsoya. Kawana ni ndrongoo yo siasa, shele mbe tsedja fikiri. Na ipvanu, bo mkontsi wa tunu, mkontsi wa siasa, tunu mkontsi wa maendeleo ya Mbadjini. Sha pvaka mdru atsamba siasa, yo ibalia. Jumlifu, wa heze ndrongoo za kisosiasa za kihatru. Donc, rikautsaha upande wu. Wafanya mkontsi, unamba cadre de concertation, classe politique. Riinvite e ma leader politique wahatru. Wakawana ngapvo ndrongoo ikao, ngaridjo uzitsaha sha sisi karitsina eze ntsida ne miwango, ya ushinda riremeri, riunde zo randzao. Wao, wandru ikao wao ushinda maudu, watrende. Waribulie miwango, wa ndrongoo fulani ikao, ngarizitajiao, no sisi karitsina ze ntsida za ushinda rireme miwango iyo. Rwapare, rawawale wa mwezi, watwari mwezi wa Mbadjini. Rwambie ze azimio zatru ikao na zinu ritsaha wanu, rwatsahe, wakwedi ngoni mwasi, watrende harimwa mbwana inu, au warikodi ngoni harimwa mbwana inu. Sha omwe, wadjuwe ukaya sisi, na kasi wani leo, harimwa ngoni parti politique ya. Karitsudjo upande wu. Shele mna tsudja fikiri. Sha ngarandzao, wo, parce que ndo wazee wahatru. Wo ndo waona zindji. Wo ndo wale mabanda wa mweze sirikali. Wo ndo wadjo urongolwa waheshimiwa. Par rapport wa mimi na mdru fulani. Apvo ntsuwatsaha wandru wa invite wa. Riwaeleze zinu ndo nizo leo. Au kumaini kama huku, wadjo warisaidie. Oh, mwiso. Iyo, iyo. Ndraba ora renforcement yahe, rapprochement yahe jeunesse. Akazitekeleza wanu kaya miongoni mwa ze problèmes zilio, wanu kwatsudjulana. Yo handicap nkuu. Sisi le bala hatru. Ntsuamini kala mndru ndasi, yadjwenda mdjini harimwa Ngazidja kamili, hawe Komori kakadjimwananya. Wanashe watru walio leo, mndru ulo mdjankanywa, wala Ndembeni kwatsula mndru ana kayo mndru mdjankanywa, mdjankanywa hapvo, ntsu pamala ulwa chini. Donc, ntsuutsaha, wafanya namna ukao, jeunesse, ndo kurudiana. Wadjulane kawo yi hapvwa Mlali, we hapvwa Panda, we, yo Mbadjini, wa emidji yontsi pia. Labda kati iwe kati chesa shonde, tsangalia kawo ino la mwana ma, isa mdjo tindo mwana dingo, nisha tsansi mkana, mposhe itswa. Donc, izo nde ze thèmes ikao, ze points ikao, paix, sécurité, territoire ya République de Niger. Assalamu alaikum. Marahaba, bwana waziri mzamani, Fuad, ngaridjo tala zuzu mbapvi, harumwa isuala ya yonesa pvanu, suala très important, lisa muhimu. Kuhusiana le kalima yalitekeleza pvanu, ze démarches rilo nazo. Au kaya ni namna iyo, wandru utafsiri nayi, rangu hali wa utafsiri nayi, umkotsi wa hatru unu, waunika picha, djindru adjina ikao tsunele picha, lahe maendeleo, lahe mawatwani ya Mbadjini. Apvo inge pvo wakaunibulia opportunité yinu, occasion yinu, ngiyo de notre devoir, ya ufanya éclaircissement, harumwa point iyo, d'une manière explicite, ya upermettre owandru wadjina, nezidjanibu zontsi pia, waelewe objectif, ne orientation ya hatru. Nde namna iyo, yo nde logique. Karina udjuwa, ripitike ntsi pvanu, rifiki, lazimu yelewe wandru wontsi pia. Leo yinu, djana, rikautsaha, rikana problème juridique, ya document, karidjakana mndru yaka karibu, rika obligé rone ndopvi, rone mwana Mdembeni, sha Mbadjini. Karidjarumia upande wa ile koti la siasa lahahe, sha rika obligé rimwone. Yapvo, rikaudja, ridjibu wandru ndrongoo, wadja ne suala ilo, ili ritafautishe emaendeleo ya Mbadjini, no wanadamu Mbadjini, ne siasa ya koti lahe. Wakisa ukamle haku, ngamdjo zia yapvo, na unika commissaire juste mwese, kwa lutmana ntsona mda. Assalamu alaikum. Baada ya paix na sécurité, kandza ndja kandza ndjeni bane no ale uje, kwa ilo suala muhimu sofi. Kabla ule waka paix na sécurité na kikadja tusi problème. Kakadja tusi ulevi. Wode mdzadze, wa huregle zile bozo pia. Kana uparo kalma sécurité, neka ngari ulo wana hatru, welewa hena mhiri wandzao. Kana uparuka harumwa paix, neka ri ulo wana hatru, welewa hena mhiri wandzao. Ladhimu rifanye, haini zofanya, haini zofanya, rizingaro wana hatru, riwagabili, ili yo ulevi ulawe, haka uletongesa zendrongo zilo hautsini. Na mimi siyo mwambiane, ukati ono ndebeli pvanu, harumwa ze hadisi izo, wandru waelewana ukaya, wandru wasi mkataba pvanu ndawo ne daula, ukaya, haini mwana, ndjofanya upeu, ya kutoza adhabu, mbitso kaonsi pia, ile ngeladhimu ende yafungwa, na umdji wa Dembeni, kwana wa intervenir hata itsoka yontsi pia. Afu nalifanye, wandru mkamdo na ze hazi izo, ukaya riwane, hai riwane, riwane, riwane no ulevi, bado ndo karma sécurité, na paix ya amani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. C'est à vous, halisi, monsieur le commissaire, sha pvanu na unesa pour gagner du temps, yo fikira ikao, pvamanda we adjoka iholo, harumwa ye kartasi ivanu, ibeha, iverse au secrétariat pour gagner du temps. Donc, à vous vraiment, je regrette de ta part, pvamanda we. Complément, juste une minute, monsieur. Assalamu alaikum. Kama je constate, bwana, bref, kwa David, shama tsika me groupe, tout à l'heure, complètement, après, ça va. Bana, kwa mivamira, kwa kunguda ye coutume, ne religion, ne politique. Apvo, harumwa ye plan d'action, kwa sisi rifikiri, harumwa ze mivamira yapvo, harumwa ye coutume inu, na liparawe ma leader d'opinion. Wahe mabavu, harumwa le bavu lahatru, rionane, rihadisi, kele question he sécurité ne benga fanyo muhindri. Ani, ni mraba sikira za, ile plan d'action lo niyo. Même harumwa ye politique, harumwa ye politique, c'est la même chose. Ngari parawe ma leader d'opinion politique, wahe le bavu, rimdéfinisse ka, mdji kadha, mdji kadha, mdji kadha, mdji kadha, wapare pvadzima, watsanganyihe, maike ils sont de différents horizons politiques, sha ngari kazo pvadzima, rihadisi. He, mwiva maendeleo yahe le bavu lahatru. Quand même pas la religion, c'est la même chose, ema hatubu, ema mwana wa religion hatru, rwapare. Mais, ah bon, allez, ouais, oui, sur le cas, on parle de la sécurité. La sécurité, mais il faut, moi, j'ajoute de la sécurité alimentaire. Harumwa ye covid inu, ye guerre Ukraine, yo ni sakabo, ya, même pas, harumwa ntsi, lazimu riangalie sécurité alimentaire. Ah bon, ani, j'exhorte, watrende pvanu, harumwa surtout, harumwa agriculture, kama ngasema wataalamu wendji, watrende pvanu, kama ze projet zindji ngasi financé, harumwa agriculture, donc, ngapvo parnao, ama, mimi wadjuwao, ama nga cadre intégré, ngapvo zindji, kama lazimu risakanyihe, mwe ze financement, rimwende autosuffisance alimentaire, maneka. Alaikum salam. Ndo sana reka ma satisfait parce que hama proposition hama nda ina, monsieur le commissaire Mwaswili, yahe 19 ya unesa wapvaha, ila ndo ngwadjoka udja uyandziha, uiverse à la secrétariat. Apvaha inu, ba nyazo ntsi pia ngazo o unono wahatru, apvaha inge ngardjo karibisa, she ikao ndo wakao shuhuliha.